Bo ha yo achouh tongnai houhgra zaga joto ang bu nang khui ya. Joto nai kha ni khakchangmo ni hambai ya phai ou. Hing khe bo Tripura ha sih sih roi ni bkhaoh bkhaoh ni aini bahai mthoi bsong rao ni dei phai ye ro achouh ye tongnai nang no bai khakchangmo ya phai ou. Jora ni bse ro bse khe ma la mi ya. Taoh wo tini yo pho no ang aini jora gbangma no time khai ye, je khe bo ro le ang yagra no hing khakchang ye phaima no. Bo se hing khe taoh wo ang no ri ya tong mi, ri ya hai si khe, chikhe bo no mas ma phai ga nai. Khe hai si khe district ni ekta responsible wo tongmo ba. Aro khe ang ma thanai, aro bo bse ro no ha si ye, jora ni bse ro no bse ro ye, ma si ha ang taoh wo. Aro bo ya ang chung phaimo khe ma khe bo tini ta nari saha nari kau sanai hing choungmo se. Ta na bo ta hingmo khe tini kau bru bai khe technical hing khe se matro hingmo se, baisa kau bai khe. Nari hingmo khe o ta ro chinte point ro tong bai. Chinte point district wo thabu jang sumutoi bi yo bo nari hingmo le. Nari ha nari bai 1 ghonta 2 ghonta no khe nari ha nari mi yo nang ya. Chini Bru rao. Chinte point district Burma border tongnai rao. Rao rao khe ani tong sing le si ya. Aro khe abo chini Kaubru ni rijna mo nang khe nari hing no. Ang khe ati kau khe chung je bung tu Kaubru no mene nanai. Chung bo Kaubru hingmo khe chini Kaubru literature bai Kaubru bai bai tule chung Kaubru no mai nai. Other than Kaubru wo chung soi thanng hai si khe chung bo no Bru se mai nai, Bru language. Kaubru language ong ya. Mami si khe, oro sipa, aro chini Pragya Bhavan no chung jobo, aro achouhlai phuh wo, foreign ni brouh rao pho phaipai ou, Oxford ni brouh rao pho tongpai ou, ang pho no tong ou. Arbo Kokborok language ma hing samai, Kokborok dance, Kokborok music hing khe ba, abo foreigner rao khe choung tong ha, language hing phi ou, ro ni brouh khe bo Kokborok language hing khe ba, Kokborok no community hing choung tong ha na khe. Kokborok le community ya. Brao da, ta le brao pho no borok hing sa, chung pho no Bru language ong nai, Kaubru language ya. Bo se Kaubru bai soi thanng bo se Kaubru no mai nai. Kaubru bai, Kaubru literature soi thanng bo le, other than Kaubru soi, other than Kaubru wo soi thanng khe abo le chung Bru language, Bru music, Bru dance ong nai. English music, Khasi music, Mizo music, Mizo pho Mizo dance nai ya, Khasi pho kting Khasi le hing ya. Khasi kau bai se bo khe kting Khasi hing ya. Kting Khasi mo khe, to se Kaubru hingmo de mana rao pho, kting Khasi, kting Khasi le hing se brao pho, to Kaubru de, Kaubru de, kting Khasi de mai, Kaubru de mai hing na khe. Brao pho. Aro khe, chung khe bono khe ma, chung Kaubru bai, Bru bai, nung Bru bai, Bru sa bai, nung Kaubru de mai nai nai sa. Arpho other than Bru thanng khe chung Bru, dui no Bru language se mai nai chung, dui no Kaubru language se mai ya chung. Acha, taoh khe ma, kau athar kori kau sakma nang ya chung, brekhe chung Kaubru mai nai. Abo Kaubru mai man panda, aini office ni o ang bangma je scope mai hing khe sa ou. Aini office o former Education Minister Ratan Lal Nath bung tong pho bai ang kaham mai kau salai ha, bung bangma sma ang no, ang pa bono kau phrao pai ha. Bung no sa khari ha ang, are bo nang salai bo le le, tma no kau tong, mo bai ni ang na khe ang no. Ang sa khari ha, salai bolai, nang khe Assamese bai nang le tong salai bai nang no, nang ni, aro 14 tribe, sohid ong, hing sa nang khe. Assamese rao nang ni world language chapai ri ha, mane nang ni tongthai ri ha, nang khe ong nai, lasa mai ya, jong si mai ya, nang salai bono, aro bai nang aro sohid ong ha, 14 bo. Abo le thik. Abo le boi no hing chana. Hindi bai Urdu ba 99% salai tong ou. Brao pho no soyong no tongnai hing chole tma mai ya, hing chole 50% salai ou. Brao bai le sa na, Kokborok bai le. Abo Kokborok ni minister no bang sa bai le tru kau tang chale bi ya brao. Je Kokborok ni lekha mai thao je soi tongnai rao, brao bai bang kau salai ha. Brao no kau tru chamai ya, amo khe tram chapai ya mi. Phru khong sri ong bai ma tong brao. Aro bo.